Nyan seumayang nyan han jeuet lé. Ya, nan deungoe ibu. Ha, sabab uroe akhirat nyang paling awai geutanyong amal ibadah tanyoe peuriksa adalah sembahyang. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Nyang paling awai geupeuriksa amal ibadah tanyoe uroe akhirat nyan seumayang. Ibu-ibu, aneuk-aneuk tanyoe peurintah, nyoe aneuk tanyoe mantong ubit, peurintah aneuk. Lagèe wasiat Nabi. Peurintah aneuk yue seumayang. Umu 7 thon yue seumayang tu. Ka 10 thon hana seumayang, nyan yue poh aneuk, fadribhum alaiha. Poh aneuk, pat poh aneuk bah ya, kon poh bak sampoe poh maté. Tacok ôn antara pureh-pureh ôn u, adheuet imè, taseupot bak gaki yue seumayang. Ya, bri tem seumayang. Seumayang pat hana jeuet ureueng nyoe. Pat na gurèe ié, gurèe Teungku Iskandar, bak dayah pat na gurèe ié lom, nyang na dayah, na pesantren, jak ureueng nyoe. Nyan deungoe ibu? Ha, bupah cara baca seumayang. Ata meunyoe bah lôn ulang sejarah dayah, meusti mak udot. Nyang wajéb tabaca lam seumayang limong macam. Nyang wajéb limong, laén sunat dulu. Nyang sunat. Nyang wajéb meusti baca lam seumayang, wajéb baca limong macam. Nanti kupas dulu. Nyang peurtama, peue wajéb baca lam seumayang? Nyang peurtama membaca takbir. Allahu Akbar. Nah, ini bunyi. Kan. Hana peue laén wajéb tabaca lam seumayang tu, nyang keudua, baca Fatihah. Ibu, Fatihah, ya, saboh huruf nyang salah, hana jeuet seumayang. Peue tasydid, peue meutuka huruf. Nyang patéh tanyoe bak gurèe. Ibu bèk malèe-malèe, ibu ayah. Jak di rumoh ibu lakèe idin bak lakoe. Lakoe neubri idin lôn bak aneuk. Meunyak meureumpok. Peubuet meunyak upah Fatihah. Neujak di rumoh ibu, rot likot depu dak, dak lom keu nyang lagèe gob lom malèe. Beutôi tu pintoe depu ibu. Ibu buka pintoe. Ada yang buka rot likot, dak lom keu lagèe gob. Trok rumoh ibu, peugah ibu, ibu buet lam. Keupeue simak Fatihah tu. Ikheun ibu dah. Nyoe ka peugah ka beuna, hana lagi. Sabab Fatihah nyan hana jelek-jelek jih. Fatihah nyan adalah rukun. Saboh huruf salah, nyang jeuet Fatihah, hana jeuet seumayang. Ha, nyan nyang penting banget. Bèk karak-karak seumayang. Seumayang lagu bagah. Nyang penting buat ya, geutanyoe beunyatu ngon seumayang. Beuweueh seumayang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyang kon jeuet lagèe lôn kheun bagah. Nyang keuh that jeuet, jeuet gob. Nyang peureulèe peugah, bèk karak-karak, bupah baca Fatihah. Ladôm leugu, Fatihah salah baca, iseuôt amin mantong salah. Kok ramè ureueng iseuôt amin seumayang salah? Teungku imum pih salah. Nyoe imum gampông, gampông nyoe. Kiban salah nyoe. Waladdallin. Lin. Na Fatihah lin. Nyan lin buet anak, na lôn ka tho khong. Nyoe kan? Kalau dia nyan lin beutôi salah beutôi. Salah. Ka salah lin, makmum salah kami. Amin. Nyang salah beutôi. Salah. Hana amin. Nyoe kan? Meunyoe hana tapeurasa, kok ramè salah. Kheun amin meutupat. Amin. Baru makna istajib, teurimong lé Mu, ya Allah. Bèk lalu hana peurasa, hana biasa kan? Kheun? Amin. Ya. Di imum lin, nyan amin. Nyang mandum nyang peue lôn nyang peugah nyan, kalau lôn contoh, lôn ka pernah nonton gurèe tajwid. Kamoe na guru tajwid. Sabab lôn pernah nonton nyoe, nyoe apa? Gimana? Betul, Pak Dia? Ya, nah, hai tajwid. Nyoe tajwid lah, hai. Ya, nah, nyang leubeh jeuet kan, tajwid lah. Nah, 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 nah. Nah, murni jih, nyoe na guru-guru tajwid, guru tajwid. Upah Fatihah, ta'allumil Quran, belajar. Ya, murni lah. Sabab Fatihah nyan rukon, bèk sayang seumayang. Tanyoe ureueng Aceh geupeugah lidah dakwah paséh nyoe. Artinya, ureueng inong peuragam nyang tapeugah bandum jeuet keu banyak, bandum beutôi. Hana lom. Beda ngon awak elektronik. Awak elektronik di toko kan. Nah, awak elektronik Indosiar, SCTV, kan kilo kan. Dan kamu awak nyang kuliah. Bèk tutup-tutup awak nyan. Awak nyan, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Nah, nyan awak nyan. "Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nah, itu juga dia. Nah, itu ikut tu tahu tu. Kita nyoe bèk dengan murung lagak lah Fatihah. Ya, Fatihah nyan. Yang kedua, wajib baca dalam sembahyang Fatihah, lupa Fatihah. Na deungoe dulu. Yang keulhèe wajib baca tahiyat akhé. At-tahiyyat. Nyang tahiyat tu cukup ramé tu. Lôn na ureueng inong gampông lôn bak ka tuha, ka mucok. Geuseumayang ka mucok tu. Geupeugah keu lôn, "Teungku, ci neusimak tahiyat lôn." Beutôi, ci neusimak, beutôi. Geukheun, lagèe seumayang, nyan kheun. At-tahiyatul mubarakatuh, salawatu, thayyibatu. Lampu seumayang tak tu. Nyan jeuet keunoe mak gurèe, mak gurèe. Nyoe, nyoe. Nyang keujeuet lôn buka tu, bèk karak-karak, bèk karak, bèk karak seumayang. Mana tu? Allahu Akbar. At-tahiyyatul mubarakatuh. Beutôi. Bèk ada. Aduh. Nyoe ka. Ya, nyang lôn peugah nyoe kon sekarang nyoe. Ya. Nyang leubeh salah lom lagèe guru lôn peugah bak kheun Fatihah. Lalu teungoh kheun Fatihah, teungoh kheun buku, buku nyoe. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nah, itu yang. Itu ramai dah semua. Itu ramai. Nyoe lampu tiket dah payah. Nyang neupeurasa na ka lôn. Nyang payah lôn tu. Nyang ka peugah bak ureueng laén. Itu hana muphom. Nyoe bukan. Kalau tanyong ibu, kita dah kheun Fatihah, beutôi ke salah? Keupeue jeuet kheun lé? Karena hana teupeue nyoe kan. Ha, teungoh kheun Fatihah, seumeungeut piôh lé Fatihah. Peue habéh seumeungeut. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Lalu, kheun seumeungeut. Bèk kheun. Nah, kheun. Nyoe tu, nyoe pun tadi, nyoe beutôi nyoe, nyoe peugah saya. Lôn na seumayang bak meuseujid Blang Bidi nyoe. Meuseujid Blang Bidi. Hana peugah ureueng lôn. Ureueng tuha lôn tahu saleuem. Watèe saleuem blah ulôn, laju seumeungeut saleuem. Tinggai lôn na saleuem. Karena sayang nyan, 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 lôn beutôi. Lagi kadang tu. Nah, ina beungèh. Dia beungèh, bukan tanyoe, peugah. Ya, nah. Nyang keulhèe wajéb baca lam seumayang tahiyat, beudeuek keu tahiyat akhé. Ya, na peugah salah. Nyang keupeuet wajéb baca lam seumayang seulaweuet keupada Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ahli dan sahabat dan sunat pun, nyang na kheun lagèe. Meunyoe ka keupeue lagèe, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyang keupeuet, nyang keulimong wajéb baca lam seumayang saleuem blah uneuen, blah wiyueng toh tu. Ha, nanti kupah dulu. Blah uneuen wajéb tadi. Assalamualaikum warahmatullah. Tengok tak tadi blah uneuen kana ureueng telepon. HP tu di bak nyan telepon. Awak tengok seluruh dunia ni. Hukuman HP tu, HP waktu. Berarti mah. Di rumoh tu aneuk lhèe, mak tu, yah. Nyan nama dia balik bandé apa dia? Penting tu, yah kan balik di rumah, aneuk lhèe cit tu. Beudôh aneuk beujumu. Bang saboh rumoh hana peduli lé, ya. Kata kenal apa? Rayeuk pengaruh HP, nyang penting nomor ibu. Ureueng inong bak upot aneuk, teujaga aneuk, beudôh, pala kuat aneuk HP. HP, ya. Kira kota, dia tidur, katanya, ha? Nyoe bukan? Ureueng leubeh muda HP tu. Kaca HP nyan diubah. Ija bali icok tu, icok ija itampôh kaca HP. Bah kutoe ija, penting kaca HP. Kenyataan. Nah, duduk raya dua puluh. Bandum dulu. Nah, lagèe nyang tadi, kai telepon nyoe. Teng, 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 kalau bulan bisa ngomong. Ada cinta yang terlalu dekat jam dulu ini balik. Angkat lagi, dulu dong. Halo. Rayeuk that ureueng, reundoh that ureueng, ayah. Maka jih ayah tu, hôi tan ngon, teungku, teuleumah, peugah, ingat ibu kan. Apé jok keu aneuk. Nyoe bak lôn deungoe, apé wajéb jok keu aneuk, kon guna. Sabab jinoe, peuraturan peugét lé tanyoe bak aneuk. Peuraturan apé aneuk peugét bak aneuk. Aneuk patéh bak aneuk. Han tajok apé keu aneuk, itu apé gob. Nyoe bukan? Ya, betul. Jok apé keu aneuk. Teungoh meu'en apé ka datang ka aneuk, maté apé. Meu'en hu. Asal lôn lagèe nyan dulu. Ya, nyoe jeuet kalau lumrah pribadi lôn dulu. Dalam dulu. Nyoe walaupun dalam dulu dua boh aneuk dulu. Nyoe. Aneuk lôn dua boh lôn. Dan nyoe ka cerita aneuk lôn lé, lôn deungoe ureueng inong lôn. Aneuk lôn nyang tuha agam. Hobi meu'en bola gaki, saban lé lôn galak meu'en bola. Lôn nyang muda lôn galak meu'en bola. Iteutot bak aneuk lôn. Nyan tuan agam lôn ha. Kubloe sipatu 350 ribèe. Bola kubloe keudroe lôn, hana lagèe-lagèe bola gob. Lam kama nyan bola aneuk lôn, hana utang lah. Peue nyang lakèe bunoe dulu, bak saboh uroe bugoe. Nah, aduh. Ya, tanyoe walaupun aneuk nyoe beutugaih ngon aneuk. Nyoe ka jeuet yah jaroe jeuet bangai. Kana yah aneuk bangai. Jeuet ka yah aneuk bangai, yah, beutôi jaroe. Beutôi jaroe. Dah, buka bak tu. Nah, iyah dumpeue kah lakèe ka bunoe. Uroe nyoe kah patéh bayah. Kah aneuk nyoe yah. Han ka kah yah nyoe. Tenang, tenang. Nyan dong aneuk nyan, aneuk ustaz nyan. Kupeugah aneuk, nah, kah, jak beuet. Jaweueb laju lôn beuet lah. Ya, lôn cita-cita keu jak beuet. Nyan aneuk ayah. Ucok aneuk lôn bak ayah, ho keuba aneuk ayah. Uya itam Serambi Aceh bak Abu Mahmudin Keureubeuen. Kai beuet 7 thôn. Kai beuet kitab Mahdi. Peue jeuet peugah Nabi beuet, nyang peunteng aneuk beuna lam pendidikan. Kupeugah bak aneuk, "Neuk, ikah bèk kawoe-woe. Péng ka lakèe bak yah. Meunyoe jeuet keu beuet, yah bangga kah, kah that jeuet beuet kah, kubloe hana yah keu kah. Hana péng, kubloe mantong. Ceuramah, lôn lagi yah." Tak eh tajak ceramah lagi, lôn beuet, lôn beuet. Cit tajak nyang deungon aneuk. Nyan lôn tu ngalah.